Hi, Daddy Toy. Happy birthday. I wish and I pray more birthdays to come. I love you. Lolo Ontoy, happy birthday. Now that it's your birthday, I wish you a good health, more candle to blow. Thank you for being a father to me. I love you and once again, happy birthday. Col, happy 60th birthday. Padumuwait manok and more birthdays to come. Happy birthday, Col. Tiganim gwapong umangkon. Happy birthday, Uncle Ontoy. Happy 60th birthday. More blessing and more birthday to come. Happy 68th birthday ngayon na imo po. Wish you nga mo good health. Damo pa nga birthday mabutay mo. Happy 68th birthday ay mo ko. Salamat hindi mo kaya walang cool. Supportive. Being good example yung family. Thank you hantanan Col. Happy 68th birthday. Hello, Uncle Ontoy, maupay nga adlaw ay mo ngan happy birthday ay mo. I just hope and pray na mabot pa hin 100 edad para magriko pa kita. Ngan damo pagyapon nga manukit aton maalagaan. Gustong kuman makadait imo birthday pero ano man ako kay baga ada ka lang yaw nga labnasan balitaw. Call happy birthday and keep safe always. Love you. Happy birthday Ontoy. Say sinta ka na yan nagihapon. Sana Ontoy mas damo pa nga grasya at umabutay mo. Nga nagpapasalamat ako labi na hindi mo pamilya. Nga maupay kagihapon magdara diri lahi mo. Pati kan Ma'am Lolit, nga dahiti mo mga anak, nga dati mo pamilya, labi nati mo bukos nga pamilya, nga usagi hapon nga sering pa, diri mga isnab, nga maupay ka mo nga nadara talaga. Nagpapasalamat ako hay mo konsyal Ontoy, nga tuloy-tuloy la iti mo pagkabuutan ayaw pabay iton mga tao nga nanginahanambulig kay usa ka gihapon nga nabulig haton mga siring pa nagkukori labi na haton mga nagpapa-serok sa imo di gud haton nangangalimot haros di ka kumarawat han bayad tama iton itaw nga mabinuligon diri pabayahin kasi tao salit Ontoy unwish ko lahay mo nga dire mo kami pabayaan atun mga tao din na barangay hang kabuinan nga imo igpadayon ug damo salamat Ontoy nga sana po nga tagang kapahinggrasya nga more blessing ha imo Ontoy damo salamat yana say sinta ka na mga senior na kita salamat Toy o mapayong gabi. Hi, Ontoy. Happiest birthday to you. Since nakabalik ka serbisyo kasirigon, may mas maupay nga plano ay mo't Ginoo. Gamita ito para mas ikaw upay aton barangay. Once again, happy birthday. God bless. Hi, hello Ontoy. Happy 60th birthday. Naupunta nga damo pa nga birthday imo mabutay mo kinabuhi aton para aton i-celebrate nga makapadayon ka pag 5 da aton makagrahom pag serve ayo barangay. I know that you are a good provider to your family, a good husband to Madjulit, ngan mapinaorahon nga tatay had imo duang anak kan Chan, Eric kan Kay. Ngan I am very proud of you. I love you so much Ontoy. Always take care of your health. Again, happy 60th birthday. Hello! Happy 60th birthday, Ontoy!
God bless you and more birthdays to come. Enjoy your special day and continue being a good servant. I love you. Gandang araw sa inyong lahat. Happy birthday, Manuntoy. Siguro sa oras na ito, nagsiselebrate na kayo dyan. Kaya, magkanta lang ako kasi hindi naman ako makakauwi. Kaya, payag na ako sa video na ito. Happy, happy birthday. Sa iyo ang pulutan. Sa iyo ang inumin. Huwag lang magpakalasing. Happy birthday, Kuya. Sana nag-iingat ka lagi. Huwag laging magpakapagod. At iingat ka sa mga gawain mo dyan. Kumain sa oras. Marami pang blessings na darating sa'yo. At have many more birthdays to come. At God bless. Sana maging masaya ka sa birthday mo ngayon at marami pang taon. Happy birthday ulit. Thank you sa video na to. At kahit pa paano, siguro feeling ko na andyan na rin ako. Happy birthday! Yun lang. Hello, gwapo ko nga Manuntoy. Happiest birthday to you. Yan na, senior ka na. Puno, but still young at hearts. Ipadayon na nemo pagka mabinuligon. Keep safe and take care your health always. Once again, happy birthday and more birthdays to celebrate. I love you, Manuntoy. God bless you always. Hi, Manuntoy, happy 60th birthday. Ang gida, sa isinta ka na. Manu, diri ka unta magbag-o amon, ikaw lagyapot amon Manuntoy. Tapos, kay waray na gud kita tatay, waray na kita nanay. Bagayon, ikaw nalaan, ako nakikitan nga tatay. Happy birthday, Manu. May dakdidibukad para imo may adak to heart. Hatag ininila. Papakita ko no haimo. Sige, makanta ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. God bless you and keep you the whole year through. Love you, love you, love you. Happy birthday.